Haimena je tingchua ma i, zai kelum, mai ’ndi keu zie 23, tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Indiaram ge BSNL wang gai dai ze chuna pelane ’ntua tat de lei ze kacheu lei. BSNL ge mina gekieme pak du pak kai dai de lei, Jio, Airtel teime ramme ze. ’Ndaitewbeibe ne lau dizai na henai tingkak ge Jio benai Airtel gu recharge mi pelane ’ntua dibe ziegene lei. Jio benai Airtel teime ramme chuna BSNL ge mina gekie lakna ze chang 50 peirei pak kai de lei ze kacheu de lei. Zaine beting ketie tat tibe ge Jio benai Airtel Indiaram ge teime kiebe ziegene BSNL â ’nsin keu di ze chuna riat chang ze 5G network ’ngga ze bam rei de lei. Leuse du BSNL ne du mâtie mak ze 5G network ze let ku de lei ze kacheu de lei. Hezie 28 ne hangge Jio benai Airtel gu recharge mi ze 300 lu lei. Leuse du BSNL â hezie 30 ne hangge 200 runne lei. Chipau ziegene mina gekieme Jio zaine Airtel teime ramme chuna BSNL hangge penui gu SIM ze teleu kam de lei ze kacheu lei. Zaine Jio benai Airtel ne recharge mi ’ntua dibe ziegene peloram ge helu tâtew hi ze kelaksia lung kahereume â recharge du chuna â kaikau lak ti de lei. Leuse du nangnui bambe bam ramme ge BSNL network yi lei dizai na BSNL â chuna riat chang ze recharge mi du seu ze ngau ze la rei lei. Nangnui bambe bam ge BSNL network yi lei di na nangnui gu Jio benai Airtel SIM ne BSNL hangge teleu dau dui lei, office apply tewbe bam ge documents leisi ramme tei lu tat ze. Zai nangnui ’ndaikau ’ndaikau SIM tei mei kacheube ze du chi gai nei lei. Zaine henai kum August kepaîkeu zie 29 mai ge ze Indiaram gu zai anui Naga Zeliangrongme gu freedom fighter Haipau Jadonang chaibe tingnai mipui death anniversary peting chitau rabe mai lei. Zai chipau mai ge Manipur Tamenglong headquarter Haipau Jadonang Park ge pemie statue teleu zun lube ze du letpatbe tâtew gu lei ze kacheu de lei. Zai hezie kena kechum ne lungge teleu gu chu gu de lei ze sa lei. Zai Sir Janghemlung Panmei benai Sir Awangbau Newmai ne Zeliangrong gu CSOs me leine je aipau program tariam ze hezai yibe ne zaine pelui yibe ne tatkeu ra hangge organize tew ze let ra hang kiam gai ze la lei. Zai Haipau Jadonang ze chau lau, Haipau Jadonang ze anui Nagame hangge ning hereu ze ’nripat ze anui lungtemi chai ze bam ra hanggene tâtewbe peu lei. Zai Haipau Jadonang ze Indiaram Manipur ge British ne kaheguangbe ting, tingkum 1905 kum ge Kambiron kelo gene pechu ze lungkeu de lei. Pe ki ge rehangme hangchum bam ruge ze pa ne henalangbe peu lei. Kagene pa ne anui Nagame heguang ze lungtemi chai ze bam ra hangge tâtewbeibe ziegene Britishme ne pe tingkum henapoi ze tingkum 26 gene 1931 tingkum 1931 kum ge pechu ’ngkakchat kai ni de lei. Zai anui pau Haipau Jadonang ze Indiaram ge kechibe runne mak ze kedeireibe bam kecham cham gene du chime misongga ze la lei. Chipau luigum ze pa ne anui Nagame hangge tâtew ze anui Nagame ruge du leaders hangkat changbe ziegene anui Nagame leine zaine anui Nagame ruagene du ’ngkeune ze anui Zeliangrongme leine â pa chaibe tingnai mipui ge pechu ning tau gaibe program ze tatkeu gaine yi lei kacheube ze du aige rangba gai de lei. Zaine season 1 gu ’mpuimi kedeirei ge helui yibe hangge kahelitbe Cooch Behar, West Bengal ge event bambe ge North East State Nagaland Dimapur gene du ’mpuimi hangkatbe zi Susmita Nandi du Miss World gu Glamour and Gloss Universe gu title ngau lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je ngau hedau ze sam ngua kaheki de lei ze kacheu de lei. Chuna Assam ge lunghereu ze bambe tingrui ze ’ngkeune ze hedui naibe lam ge benai Assam tei ’ntua chu rabe lam gene. Zaine Assam ge henai tingkak ge tingrui kakdaibe gene chuna mina gekieme hedui nai ze lunghereu dai ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kakleube patbe bam ge Assam gene leisiname leisi kedei ra hangge tatme kakleube ga ze mina 120me â Bangladesh kakleube patbe bam gene chuna Assam ge helatwang dai ze la de lei ze kacheu lei. Zai Assam Dima Hasao District Nepalime kelo ge pe peirei tinggîm gene mâ pelam chî makbe machine merua device ngaikeu de lei ze kacheu de lei. Zai chipau device ze ndaikau meibe pelam chî mak dege policeme ne du wangchang ze pie gai lei. Leuse du policeme lei ze chipau ndaikau mei kacheube ze pelam chî lu ma lei ze kacheu lei. Kagene chipau device ze Korea gene teleupat kau lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge kakleube patbe desibe teiwang ra hangge tâtew ze tettibe ntak mai ge district pebâm kechâm châm ge Manipur Police benai security forces sipaime ramme ne hero lu ze hênamkia tew kakleume sipaime ramme je nîm ra hangge peube gene mina hang deset hênamkia sipai je nîm lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Kangpokpi District under Champhai Subdivision relief camp pebâm kechâm châm 11 ge penui ki hemi ne ru nto ndi ze penui ki ngga ze lung hereu ze bam kuame je kecharangkâng lak 20 nga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau kecharangkâng lak 20 ze penui ki ngga ze relief camp kechâm châm 11 ge bam kuame mina changname je pei gai lei ze kacheu de lei. Manipur gu Textile, Commerce and Industries and Cooperation gu Minister pui Nemcha Kipgen ne mina hangkat ge 1000 1000 pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge kaheguangme BJP led NDA government ne chuna riâ chang ze Bihar hangge special category status peipat mak bei dege, former Bihar gu Chief Minister Lalu Prasad ne sa ze chuna Bihar gu Chief Minister pungbepeu Nitish Kumar petâ bam gene resign tew nde ra kau lei ze kacheu de lei. Zaine nangnui gu Aadhaar card ge nangnui zi date of birth zaine gender ze helei lu mei helei mak rei lau. Zai nangnui chî mei chî mak lau, nangnui gu Aadhaar card ge nangnui zi date of birth zaine gender lon dai ke helei dui mei kacheube ze Unique Identification Authority of India, UIDAI me ne sa ze, anui gu Aadhaar card ge ze mi zi â lona helei dau dui leuse du date of birth benai gender â lokat runne helei dau dui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge kelak ilangbepeu Mukesh Ambani na rehangpeu henalangbepeu Anant Ambani benai Radhika Merchant je kahegiabe ge mina gekime Indiaram gene penui zi tatme kelak ime zaine kedi kedime zaine kedeirei bebâm kechâm châm gene du kelak ime kedime zaine penui zi tatme ramme du wang gai de lei. Zaine Anant Ambani benai Radhika Merchant je kahegiabe ge kecharangkâng tei tâtewbe ze crore 103 runne mak ze kagene crore 3400 riâ tei tâtew ni lei ze kacheube saseu lei. Zai Mukesh Ambani kibaume ne hegiabe ge kecharangkâng tei tâtew ngki sangdibe runne mak ze hegia bam ge wangme ramme ne du misongga ze nga wang kakdai de lei. Bollywood gu actorpeu Shah Rukh Khan ne Anant Ambani benai Radhika Merchant lung ra hangge France kedei ge heki i kaksangbe apartment crore 40 mi pei gai lei ze acheu. Amitabh Bachchan kibaume ne du kechâk tew i kaksangbe crore 30 mi pei lei ze acheu. Alia Bhatt benai Ranbir Kapoor ne du gari i kaksangbe Mercedes crore 9 mi pei lei ze acheu. Salman Khan ne du bike pigu kena i kaksangbe sport gu crore 15 mi pei gai lei ze acheu. Zaine Ranveer Singh benai Deepika Padukone ne du gari i kaksangbe Rolls Royce crore 20 mi pei gai lei ze kacheu lei. Zaine lakh lakh mi crore crore mi nga wangbe ramme du misongga ze la lei, leuse du chi â lia kam lak de lei. Leuse du Facebook latpatbepeu CEO Mark Zuckerberg ne du gari neilimbe i kaksangbe private gu jet crore 300 mi pei gai lei ze kacheube ngau de lei. Zai chirunne mak ze Amazon teibepeu CEO Jeff Bezos ne du gari i kaksangbe luxurious car crore 11 ze lakh 50 mi pei lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ’ndi keu zi 23 tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei.